a razem ze mną Marcin Dubiel. Co poszło nie tak w tym starciu? Pierwsza runda bardzo eksplozywna, ale potem wygrały zapasy. Tak, parter ewidentnie poszedł nie tak. Po tych obaleniach zabrakło mi już siły, żeby gdzieś tam działać dalej, no i skończyło się tak, jak się skończyło. Czy to twój koniec przygody ze sztukami walki? Czy jednak będziesz kontynuował, będziesz chciał walczyć dalej na Fame MMA? Nie, myślę, że bardzo chętnie zawalczę jeszcze. Ten sport gdzieś tam mnie wchłonął i przede wszystkim mam najlepszego trenera, jakiego mogę mieć, Przemka Szyszkę. Przemek to jest złota osoba i żałuję, że niestety go dzisiaj zawiodłem, natomiast zrobię co w mojej mocy, żeby następnym razem pokazać trochę więcej. Trener mówi, że nie zawiodłeś. Panie i panowie, Marcin Dubiel, bohater walki wieczoru dzisiejszej gali Fame ma 8.